Bonjour à tous, je m'appelle Mike Cottel, je suis installé dans le nord de la France à Arras et j'ai une activité d'occlusionodontie exclusive depuis 11 ans maintenant. Dans mon activité, je reçois des patients qui présentent ou une dysfonction, les fameuses DTM, et ou alors des usures pathologiques, mécaniques ou chimiques. Le point commun de mes patients, en fait, qu'ils soient dysfonctionnels ou avec des usures mécaniques, est le bruxisme, ou je devrais dire les bruxismes. Au niveau des bruxismes, on va en parler quelques minutes si vous voulez bien. On différencie le bruxisme d'éveil, qui est un bruxisme diurne, avec notamment et principalement un serrement modéré, avec peu de conséquences dentaires et parodontales. Simplement, on va commencer à perdre en termes de relâchement au niveau musculaire. Et il est décrit aujourd'hui le bracing, qui finalement, ce sont des patients qui présentent un manque de relâchement, une sensation que dans cette zone-là, il n'y a plus jamais de relâchement et que ce soit sous tension en permanence. À cela, on y oppose le bruxisme nocturne ou bruxisme du sommeil, avec deux typologies principales décrites par l'ensemble des auteurs, que sont le serrement, plutôt beaucoup plus intense que lors du bruxisme diurne, et le fameux grincement avec la sonorité et des usures dentaires qui vont être majorées, notamment au niveau des incisives latérales, canines et premières prémolaires. Certains auteurs comme Gérard Duménil décrivent également un bruxisme nocturne de type taping, avec des gens qui décrivent des claquements dentaires nocturnes, ou le fameux jiggling ou balancement, qui est un serrement avec des micro-oscillations transversales qui vont favoriser, a priori aujourd'hui, c'est consensuel, les fameuses abfractions, qui sont des lésions cervicales d'usure de type coup de hache. En termes de prévalence, c'est assez variable en fait, on se dirige vers une prévalence de 8 à 20% de patients qui mériteraient qu'on réalise un dépistage parce qu'il va y avoir ou il y aurait déjà des conséquences dentaires, musculaires, articulaires, voire posturales. Ce bruxisme nocturne est très fréquent chez l'enfant et de type excentré, donc sonore, de type grincement, et il aurait tendance à diminuer en fréquence ou en intensité chez les seniors après 65 ans. Alors, si vous voulez bien, on va parler un petit peu des étiologies ou des facteurs de risque. Le facteur émotionnel, le fameux stress, est décrit comme étiologie principale des bruxismes depuis pas mal d'années. On s'est aperçu ces dernières années qu'il y a de nombreux facteurs de risque ou comorbidités associés, tels que les troubles ventilatoires, et notamment le SAOS, les troubles gastriques, notamment le fameux reflux gastrique œsophagien, mais également la consommation d'alcool, de drogue, ainsi que de tabac. Le sujet controversé aujourd'hui principal étant le rapport entre l'occlusion, ou plutôt les malocclusions, et le bruxisme. Aujourd'hui, il est consensuel de dire que l'occlusion n'a rien à voir avec l'apparition du bruxisme. C'est beaucoup plus discuté sur l'impact de certaines malocclusions sur l'intensité et ou la typologie du bruxisme. Mais encore une fois, aujourd'hui, c'est non consensuel. Au niveau du dépistage, il y a plusieurs façons d'essayer de dépister un bruxisme encore présent, puisque finalement aujourd'hui, l'usure dentaire mécanique peut nous laisser croire qu'il y a eu un bruxisme passé. Est-ce qu'il est encore présent? C'est plus difficile à dire. Et donc tout d'abord, il y a l'anamnèse avec le questionnement du patient, savoir si le matin, il y a certains symptômes et douleurs dentaires, musculaires, au niveau sous-zygomatique, certaines céphalées temporales ou certaines cervicalgies qui peuvent témoigner d'un bruxisme nocturne. Le conjoint peut être interrogé également sur la présence d'une sonorité. Ensuite, la radio panoramique nous donne parfois certains éléments. On peut retrouver au niveau des condyles mandibulaires un méplat ou au niveau des angles goniaques des exostoses, voire même des usures dentaires, ce qu'on appelle attrition, de l'ensemble du bloc antérieur qui sont parfois parfaitement visibles dès la radio panoramique. Sinon, aujourd'hui, l'examen le plus pertinent pour confirmer la présence d'un bruxisme nocturne étant la fameuse polysomnographie. Est-ce que c'est aisé de le placer dans un exercice quotidien? Pas forcément. Souvent, l'anamnèse du patient, de son conjoint, la radio panoramique, l'examen des usures dentaires ou non, des hypertrophies musculaires ou non, peut nous faire largement supposer qu'il y ait encore actuellement un des types de bruxisme nocturne. Enfin, je vais terminer la présentation sur les conséquences de ce bruxisme nocturne. Selon la typologie, il peut y avoir des usures dentaires, donc on va appeler attrition, majoritairement localisées au niveau incisive latérale, canine et première prémolaire quand c'est un grincement, et moins détectable et moins invalidant et moins délétère quand c'est un bruxisme de type serrement. On va retrouver des conséquences éventuellement au niveau musculaire, avec des douleurs et des myalgies, ou le matin au réveil ou à l'effort. Et le bruxisme aujourd'hui est reconnu comme facteur d'entretien minima, voire facteur déclenchant des dysfonctions temporomandibulaires, des fameuses DTM, y compris au niveau articulaire. Concernant la prise en charge de ces conséquences, je vous propose de nous retrouver ensuite avec mon ami masseur kinésithérapeute Raphaël Loire.